Ayaten nga gagayem ken kakabsat. May samanan dayto nga gundaway iti makiadda kada kayo nga gadal tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios. Sa di naman iti ayanyo iti dayto nga gundaway iabrasa mi itayat na Apo Dios kada kayo. Ken sapay kadi tamariknayo iti parabor iti Dios kabayatan iti panagadal tayo iti sasaona. Adtoy kadtok mo ni pastor na ibagal daw mo. Tama. Bendisyon na Apo Dios iti makiadda kanyam ken kastamot dagiti kakabsat. So nga may samanen nga naragsak nga gundaway tintayo panagtitipon ken panagadal iti sasaw ni Apo Dios nang nangruna ti panagadal tayo iti eskuela Sabatina ti daytoy nga oras. Isu nga iti daytoy nga oras kablawan kay met iti naimbag nga aldaw ken sa dino man iti ayanyo makimaymaysa kay kuma iti tumunggal maysa kada tayo tintayo manen panagadal kadagiti leksyon tayo iti daytoy nga lawas. Iti Paulo na itan nakabsat iti adalan tayo ket isu ti Pannakapopok Idiay Cesarea. Kitaan tayo daytoy no kasatno iti napasamak kini Pablo ken no apay nga naipupok isuna. Ket sagbay tayo nga agtuloy nga agadal kidawan tayo kini Pastor Gaspar nga idalan na tayo iti panagkararag. Agkararag tayo amaming addat sa dilangit iti daytoy manen nga kanito idawat mi nga dalusan da kami patarnawom kaditi panagbiag mi dalusam kaditi babak ti basol kada kami tapnuting kami panagadal kadagiti sasaom isu kadi Apo iti agbalin nga nabalitukan manggugur mangted kada kami ti dadagsen tapno ti kasta iting kami adalen ket mangted kada kami tinananay nga agbiag ana santuan agbiag ana pabilig tina espiritualan tada ito ti dawat mi tinagan na po Jesus. Amen. Ayatan nga kabsat iti daytoy nga adal tayo ket kitkitaan tayo no kasatno nga ni Pablo ket simmango iti pangukuman iti Roma. Ket kitkitaan tayo met no kasatno na nga indepensa iti bagina may panggep kini ari nga Agripa. Dito'y nga gundaway no kitkitaan tayo iti ari dito'y ket ni ari nga Agripa amay kadwa. Ket no daytoy nga napasamak kini Pablo anya kadi iti lawlawon na daytoy pastor nga saritaan iti kapitulo 24 ken 26. Isu nga no kitkitaan tayo daytoy 24 kaginggana ti 26 iti libro ti Aramid ket ibagbaga na dayjay nga tallo nga political leaders nga dagitoy nga tallo ket isuda ti mangidardarom ken ni Pablo tapno ti kasta ket maipupok may balod isuna tapno agtalnan kuman ti banghelyo ti Cesarea. Kung Pastor, kung dagitoy nga tallo nga pangpangulo ni Felix ni Festus ken ni Agrippa II, dagitoy nga pangpangulo ay tinakabsat ket isuda dagitoy iti agturay. Iti panawon nga litisen da iti kaso ni Pablo. Ken kastamad daydimat nga panawon iti nangato nga padi nga ni Ananias nangalapay pastor iti maysang abogado. Daytoy iti saritaan na iti 24 bersikulo 1. Kunan na iti Aramid 24 bersikulo 1, ket idi napalabas ti limang aldaw, si malog ni Ananias, kangatuan na padi, agraman kadagiti duma apang lakayen, ken maysa agnagan ti Tertulio, na imbag nga bugado, ket si maklang da anang idarong, ken Pablo, iti sangwanan di gobernador. So ano makitam dito pastor ket tinangato nga padi nga ni Ananias nangalapay iti abogado na nga itinagan na ket iso ni Tertulo. Tadaytoy barbareng laeng no makonbinsina iti pangukuman iti Roma nga pumaborda nga may laban kini Pablo. So nga nangalada daytoy ngem iti daytoy nga banag pastor anya kadi iti nangidarumanda kin ni Pablo. Anya ti saritaan na iti Aramid 24:5 ken 6. Anya dagiti tallo nga nangidarumanda kin ni Pablo.
No, kitaan tayo, di versikulo 5, ti kapitulo 24, ti aramid. Kasto ti kunana, ta nasarakan mi dahito a tao, akas la bayang ubong, ket agbangon kadagiti alsa, kadagiti amin a Hudyo ti lubong, ket isu, pangulwen ti sekta, dagiti taga Nazaret. Isu nga kasla ibagbaga na dito iti amay sang akusasyon nga kini Pablo, ket isuna kunana ditoy ket pangulwen ti sekta dagiti taga Nazaret. Kasla ngay may sa ti ibagbaga na ditoy dagiti ngay iyaalsa wenno dagiti ngay panaggaramid ti rebelyon. May busor iti sekta nga is daytoy nga sekta bukbuklen iti Sanhedrin tapno ti kasta ni Pablo kumaket may balod tapno agtalnan ken agsardengan dagi warwaragawag na may papanti kontra nga ni Jesus. Takon kontraan da ni Jesus, gaputa isudang rud iti nangilansa kanya na ijay cross. Kuwan, Pastor, kan may sapay di jay nga magito tayo, kunana pa jay 5, at di sao di jay nga bayangubong, kunana Ijay English kat kunana kat pest. No i-translate ta iti Ilocano kunana kat peste. Ipagrup nga ni Pablo kat may nga peste iti pagarian nga isuna iti mangmangted iti riribok iti aglawlaw. Dayjay iti may nga nangidaruman dakin kuana. Ken dikas ko na kunam tatay pastor nga isuna kas man laeng nangipatakder iti sabali nga sekta nga daytoy ket managanan nga Nazareno. Ta sursurutin dani na po Isus. Dayjay iti 2 at dapat iti maysa, Pastor, masarakan iti versikulo 6, iti kapitulo 24. Anya pa iti kunana? Kasto iti kunana, isumet anang gayagay amang tulaw iti templo, ket tiniliw mi, ket kayat mi nga ukumen kuma, kas iti linteg mi. So ano, may sapay dito, Pastor, nga makita ta, kunana, isumot nang gayagay amang tulaw iti templo. Kaya nang nga sawen nga ni Pablo inakusaran dapay nga isuna ket nang tulaw iti templo. Isu nga ay da nakabsat no makita yu daytoy nga ladawan na adati tallo nga panangakusarda kini Pablo. Umuna ket isuna nagbalin nga piyeste iti pagarian. Ken nang ipatakder iti baro nga sekta nga Nazareno ken iti may katlo ket kitanda nga ni Pablo ket iso ket saan na nga nirespeto iti templo. Ngam kada ito'y nga akusasyon da nga talo, Pastor. Ken kuana, kasano nga sinumbatan ni Pablo iti sagtunggal panangakusarda ken kuana. Dayto iti sarita na, ito muna nga panangsungbat na, dayjay umuna nga iso na peste, anya iti saritaan na iti 24:11 ingana 13. Kasto manti kunana iti versikulo 11, idinto mabalin mo nga amwen, asaan ang naglabas ti sangapulo ket duangal daw, asim mangatak iti Jerusalem tapno agday dayawak. 12, ket didak nasarakan amakisupyat iti uray siya sino, wenno mang paalsa kadagiti tao uray iti templo, uray kadagiti sinaguga, wenno iti syudad. 13, ket di damet mabalin a paneknekan kenka, dagiti banag panangidarumda kanyak ita. So ano makita tayo dito Pastor nga kunana dito sa santuan na kasuratan ket ibaga ni Pablo didak ang nakita nga siya ket nakisupyatak kada kayo wenno iti plaza wenno iti templo ibagbaga ni Pablo dito Pastor nga isuna ket maysa nga inosente nga saan nga agar aramid iti yaalsa. Well, No dikit di, isuna ket maysa nga natalna nga paset iti umili. Itatan, anya pa iti panangsungba na pa iti may kaduwang akusasyon da Pastor. Iti versikulo 14, 15, 16, iti kapitulo 24. kasto iti kunana ti 14, ngem daytoy ipudnok ken ka. Amayalubog ti dalan naganen da ti panangikilkillo ti pamati. Kasta ti panagserbik ti Diyos.
dagiti ammami, apat kek amin dagiti banag nga daan ay surat iti linteg, ken kadagiti mamadto. Verse 15, nga da inanamak iti Diyos, akas ti pananginanama, metlaeng dagitoy nga danto panagungar, dagiti nalinteg, ken dagiti nakillo. Ket gapu ito'y siyak agnanayon met, nga gawaak ti maysa konsensya, ngawan kuma ti pagbabawyan na iti may papanti Diyos ken kadagiti tao. So ano kita antatin pastor dayjay isungbat ni Pablo may papan iti may kaduang akusasyon kenkwana no iso na wadlaan kadi ket nang ipatakder iti baro nga sekta. Ngem kunana dijay bersikulo 14 kunana nagakada kayo nga nagserbiak iti Dios. Well, Kas kadagiti amami ket saan la nga dayjay kunana pay patsik amin dagiti banbanag nga adda iti naisurat iti linteg ken iti mamadto ken kunana pay dijay adda iti nanamag iti panagungar iti nalinteg ken iti nakillo ken kastamet kunana pay nga bayan na may papan iti Dios dagiti tattao kaya nang nga sa awan pastor ket sarsaritaan na ditoy nga ni Pablo kadagitoy nga panangukusar da kenkwana ket haanda nga maitudo iti sinunoo well, nga basol na no di ket di ti magder isuna nga natarnaw iti imatangda. Iti may katlo pastor anya iti may katlo nga panangsungbat na nga isuna ket napan na dinadal iti panagdaydayaw iti templo. Anya ti saritaan na iti 24:17 ken 18. iti versikulo 17 kasto iti kunana, ngem iti kalpasan ti adu atawen, imayak anang yeg kadagiti limlimos iti ilik, ken agidaton. Idi madama nga aramidek dagitoy, nasarakandak ang naguguran igi templo, ngawan ti adu a tao, wenno ariwawa, ngem adda idi dagiti daddo mga Hudyo, ang naggapo Idiay, Asya. So ano, kikitaan ta dito, pastor, ibagbaga na dito ni Pablo, nga ni katnuman saan na pulos, nga dinoprak, sinabrak, iti templo. No dikit di, idi mapaniso na di jay, napantablo iti kasta, ugasan na iti bagina, tanakipulapul kat iso na iti hintel. Kadigito'y ayatan nga gagayem ken kakabsat, nga panangakusarda kin ni Pablo, saan da nga maitudo no talaga isuna ket nagbasol. Kastamat kadat kayo ayatan nga kabsat. Nga no timakder tayo iti kinapudno, tumakder tayo iti prinsipyo, ket awan iti maitudo da kada tayo. Lakid di ammo tayo iti banag nga nagtakderan tayo. Nga no maminsan akusaranda tayo, ngem no iti tinakderan tayo ket iso ti prinsipyo na talged tulat ta iti panagpamati tayo kini Apo Dios. Pastor, kasadno iti panagrangay ni Pablo, idi impupugda iso na ijay Cesarea. Tada ito'y panangipupugda di Cesarea, ket han nga dagos nga na ikan iti sungbat, dadi panangusar da kenkwana, at dapay iti panawon nga panaguray na. Itatan, anya iti napasamak kenkwana pastor. Anya ti saritaan na iti Aramid 25, versikulo 21. Kastoy man ti kunana ti versikulo 21. Ngem idi nagapilar ni Pablo, tapno maibanag iti saklang ni Augusto, imbilin ko nga iwananda, nga gingga ti panagpaitulod ko kenkwana iti biyang ni Cesar. Ibagbaga na nga dito nga ni Pablo keta inuray na, nadwan iso na ti kinapasensya, nadwan iso na iti panagitured, kinapakumbaba, aging ganang nga di apilana, ken ni Augusto ket masungbatan. Saan nga rod nga nagdardaras ni Pablo, pastor? Saan nga rod nga nauma? Saan nga rod nga nakiltayan? No diket si Anos, si papasensya, nga nagitured, kadagiti al-aldaw nga panagururay na, aging gana nga masungbatan, di apilana, ti usto nga sungbat, tapno ti kasta, di panangidarum da kenkwana, ket
adda kuma iti dakkelmet nga pannakawayawayana kadagitoy nga tattaw nga mangidardarom. Adda pastor nga rod nga ti sigun ko adda dagiti panawunbet nga panaguray. Wen. Nga no daduma iti kapadasan tayo nga mamati hanmat nga dagos nga sungbatan ni Apo Dios dagiti kiddaw tayo, dagiti dawat tayo. Ngem kayat ni Apo Dios nga kadagiti panawon nga panaguray mapatarnaw kada tayo iti panaganos kinapakumbaba tapno iti kastakit umisunto dayjay tiyempo nga dayjay kiddaw tayo ket masong batan. Ket saan lang nga dayjay pastor iti napasama kinkwana halang at iddog iti panaguray na inturid na pay dayjay saan nga umiso nga panangusarda kinkwana nga kas nakita tatatay jay rugrugin na daytoy nga Panagadal. Ket daytoy nga banag na ket halaan nga inananusan na no dikit di uray pay dagiti saan nga umiso nga panangipato da kinkwana. Inturturod na. Anya ti kunana iti 25 bersikulo 9 pastor. 25 versikulo 9 iti libro ti aramid kastoy ti kunana. Ngem ni Pesto agsipod takayat na amagamgaman ti parabor dagiti Hudyo singmungbat ken Pablo a kinunana kayat mo ti sumangat iti Jerusalem ken maukom Idiay iti sangwanak kadagitoy abanag. Daytoy nga ibagana ni Festo pastor ket numabalbalin dawatan na ti kwarta ni Pablo. Tapno isuna ket mapaalisto iti pannaka urnos na iti kaso na wenno umay ti tiyempo nga mawaswas dadyi nga kaso. Ngem ni Pablohan na kahit nga kastoy iti mapasamak. Ngem daytoy iti urayen ni Festo. Tapno iti kasta ket gundawayan na ni Pablo. Ngem daytoy nga banag pastor numan pay kasay tinapasamak adu dagiti panawon nga naguray isuna. Ken saritaan na pay iti 25:19 ken 22 adda dagijay iti masangwanan na ket na saan nga nasayaat iti masangwanan na. Anya ti kunana jay pastor. Kunana ti 25:19 ingana 22. Kunana ditoy versikulo 19 isu na laeng ati nangidarumanda ken kuana dagiti panagsusupyat da iti may papan ti pamati da ken may papan ti may sa nagnagan Jesus anatay isu a pinasingkedan ni Pablo nga da si bibiyag ket siyak idi ngagdwa-dwaak iti panang salaysay kadagitoy a kakastoy a ringgor inintuod ko no kayat na timapan igi Jerusalem ken maukom sadyay kadagitoy abanag. Ngem verse 21. Ngem idi ang nagapilar ni Pablo tapno maibanag ti saklang ni Augusto imbilin ko nga iwanan da nga gingga iti panangi tulod ko ken kuana ti biyang ni Cesar. So kitkitaan ta ditoy pastor nang nurod jay binasa ditoy nga ni Festo ket sarsaritaan na ni Jesus nga ti panangiladawan na ket maysa nga tawo nga natay. Ket kalpasan na ibagbaga ni Pablo nga isuna ket nagungar. Saan lang man nga daytoy nga ni Festo ket ignorante no anya ken siya sino dagiti Kristiyano. Dagiti sangsanguan nga parikot ni Pablo. Ngem no pay kasta pastor nagtalged latta ket naguray no kasano iti panangidalan ni Apo Jesus ken kuana. Itatan pastor, kasano nga simango ni Pablo kiniari nga Agripa. Daytoy iti kunana kasano nang indepensa iti bagina. Aramid 26:4 ken 5. Kastiti kunana ti panagbiag ko nga rod na nipod kinaubing ko isu a pinalabas ko ti tenga dagiti kailyak nanipod ididamo ken sa di Jerusalem ammo amin dagiti Hudyo. Verse 5. Isuda amamudak nanipod ididamo no kayat da saksyan a nagbiagak a paraiso a sumursurot iti kaingetan agimong ti pamatimi. So kita am daytoy pastor ayaten nga gayem ken nga kabsat sarsaritaan na ditoy nga ni Pablo
ibagbaga na kadagiti tattao nga isuna ket dimmakkel iti kainget nga panagpadakkel iti Fariseo. Ket ibagbaga na ditoy apay nga ukumundag iti paglintigan dagiti Fariseo ket siyak nga mismo dimmakkelak kadayta nainget nga panagdakkel iti Fariseo. Umino minsan na ito nakabsat iti kapadasan tayo. Aramidan tayo langan iti kabailan tayo tapno iti kasta agbalin nga naurnos tayo iti imatang ni Apo Diyos kan iti imatang iti tao naduma adupay lang dagiti ibaga dagiti tattao kada tayo oray pa iti unag iti iglesia nga magibtur tayo aganos tayo nga kaskin ni Pablo. Anya pa iti nakita na inbaga ni Pablo Pastor Idiay 26 bersikulo 11. Kastiti ko nanana, ket naminado nga idi madama adus-dusay kida kadagiti suamin isinaguga pinilit ko ida nga agtabao ken Jesus ket si pupong tutak unay kadakwada nga idadanes ko ida agingga kadagiti ili agan-gan naet. Isong ano, makita tayo, Pastor, impakita na, di makila nga para sa iyo. Kalpasan na ko na napan ko, indadanas dagiti Kristiyano, dahito iti panagdakil ko. Ibagbagan ni Pablo kinagripa, apay kumata, pagbalinandag nga kastoy, dagito yung katatang hodyo, yan tangay, no kitam ti kinapudno, kastak, idi kadakwada. Ngam, anya tinapasama kan, iti Pannakakonverter na Pastor, iti versikulo 13 kan 14, anya iti kunana. Dahito iti testimonya ni Pablo, idin ngay suna ket maukum, iti pangukuman. Iti versikulo 13, kunana ditoy, iti tenga ti aldaw, uari, nakitak ti dalan ti may salawag ti langit, anaranranyag ngem ti init, isu anang likmot kanya, ken kadagiti kimuyog kanya. Verse 14, ket idi napasag kam amin ti daga, nangeg ko ti may sa timek anag kuna kanyak, ti sao ti Hebreo, Saulo, apay-apay ngay rurumenak, narigat ken ka, akumugtar titiran. So nga, dito'y versikulo 13 ken 14, iladladawan ni Pablo, idin ngay suna ket maukukom, no kasano ti panaka kita na, panangdengeg na, ken panaka-encounter na, ken ni Apo Jesus. Ibagbaga na, itestimonya na, iparparangarang na, no kasano ngay suna ket nabalbaliwan nga manipod dagi sursuro di mangindang idardarom ken kuana ket nagbaliw gapo ta nakita na ken nasabat na dayjay ukuman na nga Jesus nga sumot iti nang balbaliw iti panagbiag na. Wen Pastor, isong ano magita dito ad kasigon dyan ibaga at dati talo nga banag nga ket kuman nga kitaan tayo ket kunana talo nga banag nakitak nangeg ko, iti versikulo 15 ko na kinunak. Apay, anya tinapasamak, nakitak, anya tinakita na, nakita na tilawag, anya tinangeg na, boses, anya timbaga na, siya sino ka apo, dahil ti saludsod na. So nga, anya tin nga gagayem kan kakabsat, no kitaan tayo ditoy, may isa dahil nga naimbag nga kapadasan tayo, akas mamati. Kasapulan, nga intuno, makita tayo na pa Isos, kasapulan nga niya, makita tayo, mangeg tayo, ket adday ti sungsungbat tayo nga kuna tayo, apo anya ti aramidag iti pagaytam. Daytoy kuma nga kapadasan ni Pablo agbalin tayo met kakabsat nga kapadasan. No man pay sabali iti dalan nga Damasco tayo, ngem daytoy nga banag nga nakita nangeg ken simungbat tayo kina Apo Jesus, daytoy kumamot agbalin tayo nga kapadasan. Ayaten nga kakabsat, iti daytoy nga gundaway, anya pa'y iti makita tayo. Siya sino iti nangted, iti karit kenkwana, ngagtrabaho. Anya iti kunana, iti versikulo 18. Kunana ditoy, versikulo 18, tapno lukatam dagiti matada, tapno manipod ka dagiti sipnget, agsublida iti lawag, ket manipod ti pannakabalin ni Satanas, agsublida iti Diyos, tapno awaten dati pannakikat dagiti basbasol, ken pannakipagtawid kadagiti mapagsanto, gapo iti pamati kanya. So no, makita ta dito yun nga Roden Pastor, ket
ni Pablo nagbalin isunang nga natulnog iti parparmata nga nakita na. Well, Kun saan lang nga dayjay, babaan kadayta, kat sinaksyan na pay, no siya sino ni Kristo, iti panagbiag na. So nga pastor, kasano iti panangipila na daytoy kini Ari nga Agripa, iti 28, 29, iti kapitulo 26. kasto iti kunana, ket ni Agripa kinunana ken Pablo, iti apagbasit asao gaya-gayan nak nga Kristiyano. Ket kinuna ni Pablo, ipay kumati Diyos nga iti apagbasit wenno ado saan laeng asika, no diket iswamin pay met ngagdingdingeg kanyak kita, agbalin kay kumamet akas kanyak, malaksid dagitoy nga kawkawar. Well, so makita tayo dito'y, Pastor Kut, idin nga ni Ari Agripa kunana, dandaniak nagbalin nga Kristiyano. Kaya nang sawin, amo na. So kikitaan ta dito'y, Pastor, ni Pablo, nakakawar man, ngem iti puso na si wawaya-waya ken Kristo. Ni Agripa, kitaan ta, si wawaya-waya ni Agripa, nga napisikalan, ngem addan iti kawar, iti puso na, nga adda iti sibnget. Dayjay iti makita ta ditoy nga gundaway. Isu nga iti dayti pastor, anya iti maudi nga itudta nga mensahe kadagiti agbibuya iti daytoy nga panagadal iti leksyon pastor. No, dingdinggan tayo ken amamirisan tayo ayaten nga gagayem ken kakabsat. Ni Apo Jesus ket saan na kayat nga indon namati tayo ket automatikan nga mabalbaliwan tayo. Kayat na dayjay ngay adda iti tukad inot itok nga masapol agun-uden tayo ti panagbiag tayo tapno ti kasta maamiris tayo. Iti anyaman nga rod nga ramiden tayo, anyaman nga rod kakabsat nga panagsaksi tayo, ket dagitoy dagigibanbanag nga inot nga mangan anay kada tayo, tapno ti kasta dahiti puso tayo nga bimmato, pastor. Ket mabalbaliwan iti puso nga makarikna. Ken mapabaro, tapno ti kasta datayo amin, ket mapabilig tayo ti panagpamatikin ni Apo Dios. Wen pastor, ken may sapay kada ito'y ay ito nakabsat, iti panagtulnog tayo itayab ni Apo Diyos kada tayo, ket saan nga automatic nga may kat dagiti kawar tayo nga kinwar, kas pangarigan kuma iti rigat, panagsagaba, day tagat addalata, ngem iti kaimbagan na, numan pa'y adda ti panagsagaba, panagrigat, iti tingana dayta, addaan tayo, iti tal na iti panunot, nga ited ni Apo Diyos. Ayaten nga gayem ken kabsat, iti panakabalod ni Pablo, addaman iti kawkawar na, ngem iti puso na, ket addaan iti siwawaya-waya ken Kristo. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, kastamat kumakada tayo. Noon pa dadag iti parparikot tayo, pakakumikuman tayo ti biyag, ngam laglagi kwen tayo, nga ititingana, addaan tayo kuma itital na ti panunot, nga ited ni Apo Jesus. Awisan kayo ay tinakabsat, iti maysa nga panagkararag. Naindaklan nga Diyos amami anay langitan, uwanyan nga nagayat ka kada kami, numan pa'y adda kami ititinga itinaya managbaso lalubong nga magyaman kami tadda na po Jesus nga iso itinanglapsot kada kami ket ikkan na kami itital na iti panunot ket agserbi kami nga nananay kenkwana agyaman kami Apo iti panangdengeg mo dagiti akararag mi itinaga na po may Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, daytoy agundaway ket pamindisyon na po Diyos manan ti ibati mi kada kayo ket Diyos tagngina kada kayo amin ayaten nga kabsat. Pastor, thank you very much.